With profound humble gratitude and love to all venerated enlightened masters, we bow to the Almighty in soulful gratefulness for gifting us with their holy blessed presence. May all beings be awakened by their divine grace. Part 2 of 4. Etc. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. Nos programmes offrent plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule. हमारे कार्यक्रम पेश किए जाते हैं कई भाषाओं में। कृपया देखें suprememastertv.com/schedule. The Ukrainians, they were not a war zone country. That's right. They just wanted peace, and they are mostly farming just to feed people. And that's what God wanted humans to do anyway in the beginning. Yes. When the ancestor Adam and Eve were driven out of Eden, God said, you have to go and cultivate the earth. Yes. Plant fruit and vegetables with the sweat of your brow in order to live, to survive. Yes, Master. That's what God ordered us to do. Please keep watching to find out more. Be vegan, make peace, 'cause you will have heavens and peace. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Today's episode will be presented in English and Thai with subtitles in Arabic, Aulacese, also known as Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Czech, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Russian, Spanish, Telugu, Thai, and Ukrainian. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อุทิศตนฉันชื่อพอดีคนที่มีความรักแห่งประเทศไทยยืนหยัดเคียงข้างชาวยูเครนในช่วงเวลาที่ต้องการและเราขอขอบคุณสำหรับความรักและสันติภาพระหว่างประเทศต่างๆประเทศไทยได้รับฉายาว่าดินแดนแห่งรอยยิ้มตั้งอยู่ใจกลางของแผ่นดินใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับพรมีป่าไม้โบราณทิวทัศน์ชายฝั่งที่น่าตื่นตาตื่นใจและเกาะที่สวยงามหลายร้อยเกาะประเทศไทยติดอันดับ1ใน10อันดับแรกที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดในบรรดาประเทศต่างๆในโลกราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งนี้ได้รับเกียรติจากยูเนสโกให้เป็นแหล่งมรดกโลกหลายแห่งหนึ่งในนั้นก็คือเมืองหลวงเก่ากรุงสุโขทัยที่ขึ้นชื่อเรื่องสถาปัตยกรรมสยามและพระพุทธรูปที่น่ามหัศจรรย์อีกแห่งหนึ่งคือทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซึ่งให้ที่พักพิงที่ไม่ถูกรบกวนสำหรับพลเมืองสัตว์ในภูมิภาคที่หายากพลเมืองสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์และพลเมืองสัตว์ท้องถิ่นวัฒนธรรมของประเทศไทยได้รับแรงบันดาลใจจากพระพุทธศาสนาและประเทศก็มีความสง่างามด้วยวัดทางพุทธศาสนาที่มีมากกว่า 33,000 แห่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้แก่วัดอรุณมีความหมายว่าวิหารแห่งรุ่งอรุณและวัดสีฟ้าของเชียงรายการแสดงโขนที่งดงามยังเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมไทยด้วยเครื่องแต่งกายที่วิจิตรบรรจง
และการเคลื่อนไหวที่สง่างาม การแสดงโขนถือเป็นหนึ่งในรูปแบบศิลปะที่สูงที่สุดในประเทศ เสื้อผ้าตามประเพณีนิยมเรียกว่าชุดไทยเป็นการแสดงออกทางศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งของวัฒนธรรมการออกแบบของชุดไทยได้รับการปรับปรุงเมื่อไม่นานมานี้โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงคิดค้นชุดไทย8แบบใหม่ที่หรูหรายกระดับผู้คนของพระองค์มีความยินดีที่ได้แบ่งปันเสี้ยวหนึ่งของประเทศไทยที่น่าตื่นตาตื่นใจให้กับคุณท่านผู้ชมที่กล้าหาญขอให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความรุ่งโรจน์ทางจิตวิญญาณและพระพรจากพระเจ้าเป็นเวลาหลายทศวรรษท่านอนุตราจารย์ชิงไห่ได้ทำให้โลกของเราสว่างไสวด้วยคำสอนจากสวรรค์ของท่านอาจารย์ผู้รู้แจ้งอย่างสมบูรณ์ท่านถ่ายทอดการทำสมาธิวิถีกวนอิมสู่กลุ่มคนที่ปรารถนาที่จะค้นพบธรรมชาติของพระเจ้าภายในทันทีเพื่อบรรลุในชาติเดียวหลุดพ้นชั่วนิรันดร์จากวัฏจักรของสังสารวัฏธรรมวิถีกวนอิมได้ถูกปฏิบัติโดยอาจารย์ผู้รู้แจ้งทุกพระองค์อย่างเช่นพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นที่เคารพสักการะบูชาพระสักยมุนีพุทธเจ้าผู้เป็นที่เคารพสักการะบูชาพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าท่านอาจารย์ที่เคารพและนักปราชญ์ท่านคงจื้อพระกฤษณะที่เคารพท่านอาจารย์ที่เคารพและนักปราชญ์ท่านเล่าจื้อพระมหาวีระที่เคารพพระศาสดาโมฮัมเหม็ดผู้เป็นที่รักสันติสุขมีแด่พระองค์ท่านศรีกุรูนานักเดฟจีและอีกมากมายท่านอนุตราจารย์ชิงไห่เน้นย้ำว่าถ้าเราจดจำพระเจ้าอยู่เสมอรับใช้ผู้อื่นอย่างไร้ตัวตนและทำตามกฎจักรวาลเราจะเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของมนุษย์และจะเข้าใจจุดมุ่งหมายของเราบนโลกนี้อย่างแท้จริงตัวอย่างพิเศษที่มีชีวิตอยู่ของความเมตตาท่านได้ส่งความช่วยเหลือด้านวัตถุและการเงินด้วยความรักอยู่เสมอให้กับผู้ลี้ภัยผู้ไร้บ้านเหยื่อภัยพิบัติธรรมชาติและงานบรรเทาทุกข์อื่นๆที่จำเป็นท่านอนุตราจารย์ชิงไห่ขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพบุคคลพิเศษองค์กรต่างๆบรรดาผู้นำรัฐบาลต่างๆสำหรับความจริงใจทั้งหมดของท่านความรักสนับสนุนอย่างต่อเนื่องขอให้สวรรค์อวยพรท่านตลอดชั่วนิรันดรพวกเราสมาชิกสมาคมอนุตราจารย์ชิงไห่นานาชาติใคร่ขอขอบคุณยิ่งอย่างจริงใจสำหรับความมีน้ำใจของท่านขอให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีที่สุดท่านอนุตราจารย์ชิงไห่ได้รับความรักและเป็นที่จดจำจากองค์กรต่างๆสื่อรัฐบาลบุคคลต่างๆและรางวัลมากมายอาทิเช่นรางวัลสันติภาพกุดซี่ปี 2006 และได้รับการพิจารณาเข้ารับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพแห่งตะวันออกรางวัลผู้นำจิตวิญญาณโลกในปี 1994 รางวัลมหาเวียร์ในปี 2008 วันที่ 22 กุมภาพันธ์ และ 25 ตุลาคม ทั้ง 2 วันถูกประกาศว่าเป็นวันอนุตราจารย์ชิงไห่พลเมืองกิตติมศักดิ์ของสหรัฐอเมริกาและอื่นๆและได้รับเกียรติตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยรางวัลอื่นๆมากมายและรางวัลสำหรับการกระทำที่ใจบุญมีมนุษยธรรมอันโดดเด่นของท่าน
และอื่นๆเราต้องขออภัยที่ไม่สามารถนำออกแสดงถึงรางวัลและเกียรติยศอื่นๆอีกมากมายเนื่องจากไม่มีพื้นที่และเวลาเพียงพอท่านอนุตราจารย์ชิงไห่ขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพบุคคลพิเศษองค์กรต่างๆบรรดาผู้นำรัฐบาลต่างๆสำหรับความจริงใจทั้งหมดของท่านความรักสนับสนุนอย่างต่อเนื่องขอให้สวรรค์อวยพรท่านตลอดชั่วนิรันดรพวกเราสมาชิกสมาคมอนุตราจารย์ชิงไห่นานาชาติใคร่ขอขอบคุณยิ่งอย่างจริงใจสำหรับความมีน้ำใจของท่านขอให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเสียงที่แท้จริงสำหรับพลเมืองสัตว์ที่งดงามของเราท่านอนุตราจารย์ชิงไห่ส่งเสริมการทานอาหารจากพืชที่สงบสุขเปี่ยมด้วยรักและวาดหวังว่ามวลมนุษยชาติตื่นขึ้นรับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของทุกชีวิตโลกทั้งโลกเป็นวีแกนที่สงบสุขและรุ่งโรจน์ที่ซึ่งผู้คนทั้งอาณาจักรสัตว์และมนุษย์ใช้ชีวิตด้วยความกลมเกลียวเคารพกันการริเริ่มของท่านรวมถึงการแจกใบปลิวทางเลือกใหม่ในการดำรงชีวิตภัตตาคารอาหารวีแกนนานาชาติ Loving Hut บริษัทอาหารวีแกนผลิตภัณฑ์ขนสัตว์วีแกนโทรทัศน์ Supreme Master และทั้งการเขียนและการพูดคุยกับรัฐบาลผู้มีอิทธิพลและผู้นำสื่อการเข้าร่วมการประชุมที่มีถ่ายทอดทางโทรทัศน์เรื่องภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงและอื่นๆไม่ว่าเราจะรับรู้มันหรือไม่ความพยายามของท่านมีอิทธิพลอย่างมากต่อความตื่นตัวทั่วโลกเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับพลเมืองสัตว์และหนทางแห่งเมตตานี้สามารถนำสันติสุขถาวรมาสู่ประเทศต่างๆในขณะที่ปกป้องโลกของเราจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติท่านอนุตราจารย์ชิงไห่ได้เดินทางทั่วโลกและจัดปาฐกถากับสาธารณชนและลูกศิษย์ของท่านในหัวข้อต่างๆทางจิตวิญญาณในวันที่ 21 มิถุนายน 2022 ท่านอนุตราจารย์ชิงไห่อันเป็นที่รักของเราใช้เวลาอันมีค่าในการแบ่งปันความรักและภูมิปัญญาของท่านตอบคำถามบางอย่างที่สมาชิกมีในหัวข้อต่างๆวันนี้เราได้รับพระพรที่จะนำเสนอการประชุมที่ลึกซึ้งเรื่องหนึ่งชื่อว่าในชั่วโมงแห่งการพิพากษาของสวรรค์ตื่นขึ้นและเป็นวีแกนเดี๋ยวนี้ตอนที่ 7 ของ 8 ตอนในระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์บรรยายเป็นภาษาอังกฤษ Warning: Sensitive content. But you see, Ukraine is all alone. That's right. That's right. A smaller country, and all the so-called allies are just standing by. Yes. And they promise this gun, that gun, but they have already run out of munition. And the promised things are even delayed now. I read it yesterday or the day before. Wow. Oh, gosh. I can't remember anymore if it's day or night or yesterday or the day before. Yes, Master. I don't even see anymore the difference. I hardly can see the sun. So if I'm wrong about yesterday or today or the day before, it doesn't matter, okay? Yes, Master. You see that? And they've been begging for more appropriate weapons and begging for NATO to commit totally, meaning with manpower also, not just weapons. Yes. And Ukraine is already outnumbered. Everyone knows that. And they're dying every day. And Russia continue bombing every day, destroying all the cities they possibly can. Yeah. Yes. And even bombing Kyiv when the United Nations chief was there. That's right, Master.
just to humiliate him. And some big guys even advise Ukraine not to humiliate Putin. Wow. But I have to say that they turn around, and that's very good of them. Yes, master. Very good of them. But they have to do something, not just go to Kyiv to show their solidarity. Yes. They have to do more than that. So in England, UK recently, the new army chief saying that we have to prepare to fight in Europe again. At first I thought, he meant they're going to fight with Ukraine, in Ukraine, because Ukraine is Europe. Yes. Yes, it is. So I was thinking that's what he said. And I was kind of feeling a little bit more hopeful. Because if they prepare to fight in Europe, then why not now? Yes, it'll be too late already. Yeah, why not in Ukraine? Yes. Why do they wait until Ukraine is gone, everything's destroyed, and then the next step is other countries in Europe, one by one? Yes, master. Because Russia still has some money, even with all the sanctions and all the cancellation of fuel imports from Russia. Russia still earns money elsewhere. Yes. But they have also spent a lot of money in Ukraine, even though they don't pay enough to the soldiers. That's why they have to steal things from people, even underwear. Yes. You saw that on the internet from reliable news channels. Yes. Not just gossip on the boulevard. Yes. So they should hurry up, man, because this force from the Kremlin doesn't know any morals. Only when defeated, then they will give up. Yes, true. They will only give up when they are defeated. And that's what they need. And that's the language that they will understand. Right. The longer the war drags on, the more people die. And the more Ukraine might not have a chance to win, even though they could win. Yes, master. It's very positive that they could win. It's just that they need more appropriate weapons. Yes. They need to close the sky above them. It's no-fly zone. And they need more manpower. Yes, master. Those expert soldiers. Because the Ukrainians, they were not a war zone country. That's right. They just wanted peace, and they are mostly farming, just to feed people. And that's what God wanted humans to do anyway in the beginning. Yes, master. When the ancestor Adam and Eve were driven out of Eden, God said, you have to go and cultivate the earth. Yes. Plant fruits and vegetables with the sweat of your brow in order to live, to survive. Yes, master. That's what God ordered us to do. And the Ukrainian people are doing that, have been doing that, despite all the brutal treatment from Russia before, and even starving them to death. Millions of them. Yes. And the Ukrainian people are family-oriented. At that time, Stalin attacked that unit, which is like the core of Ukrainian principles. Understand, master. It's just like in Italy, family is very important to them. That's how they're happy and united and became one of the top most economically sound countries in the world. Yes. They love family. They are family-oriented. Yes. I was in Italy one time and was eating in a restaurant. And one of your sisters came to see me for some document stuff. She came in for something, so I invited her to go to the Italian restaurant on the beach side. And one of the waiters was talking. I don't know how we came to that, but he says his girlfriend is pregnant. Oh. And he doesn't know how to arrange things. Yes. I said, well, we are in Europe. If you love her, then you know what to do. And if you don't, then you still should pay child support. Nowadays, it's different than the old times. You shouldn't worry. So he looked me in the face and he said, no, I love my girlfriend. Oh, good. I say, then, go marry her. And congratulations for being a father and a husband. And then I gave him a big hug. And then I went out with my drivers and bought a lot of things for his child. Yeah, because I was so happy that a man so faithful, not running away from a pregnant girl like many men do. Yes, master. Understand.
They're just afraid to be trapped. They were just having fun only. They didn't think seriously about the long-term relationship. That's right. So many first-time fathers run away. But this guy didn't. He told me, no, I love my girlfriend. And I love that. I say, I love you. Yeah, and then I gave him a hug. And then I went out the next day and bought him a lot of things. I asked if it's a girl or boy, do you know already? And then I bought accordingly. And the whole restaurant was so surprised and happy. Wow, wonderful. Wow. I say, I'm so happy that somebody really will have a child and is going to take responsibility to bring that child up to be one of the good citizens of Italy. And that's good for Italy and good for our world. So these are some little presents, not little, is for congratulations and to thank you for being such a good boy. One of your sisters was there. She knows that. She was there with me, yeah? Yes. I brought like a pram, the best one, Oh. to put a baby into the stroller around. Yes. Yeah, and I bought clothes, shoes, socks, and all kinds of things. Complete. Yes, Master. So the kid when born will have everything already. Yes. I can't remember if it's a boy or girl now. Sorry, truly. It's a long time, many years already. Yes, Master. For them, divorce is normally not in question. Yes. Normally not. Maybe influenced nowadays by some other countries nearby or something. They marry today, divorce tomorrow. But the family foundation in Italy is very, very strong. Yes, Master. And so Ukraine is also like that. Yes, Master. And they're doing God's will. They're farming. They're feeding people. This is a noble job. Yes, Master. And they believe in God. And here Russia comes, stole many things from them, bomb the churches, Yes. bomb the children's kindergarten and the children's school, and then the elderly homes, all that. It has nothing to do with war. They don't even know how to spell war, even. Yes, Master. They're just little angels, just born and just begin to walk and try to talk. We should give them all the protection and all the love necessary to nourish them to grow up to become one of the good citizens. And there you go. And they're bombing them like that. Shatter their bodies, shatter their arms, their legs, their soul, their heart. Shatter their hope for life. Yes, Master. I wonder if they ever forget. If they survive with their arms no longer there or their legs gone. Oh, with all that running on the street, with Papa, Mama die in front of them on the street like that, and they had to go alone all by themselves. Yes, Master. Yes, Master. I wonder if they ever forget. What kind of world are we? Oh, dear. So I say, if UK is ready to fight in Europe, then they should do it now. Ukraine is Europe. Yes, for sure. That's right. Yeah, and they don't deserve all this suffering. Yes, Master. I don't care what anybody says. And the West should help them wholeheartedly. Not like Macron says that they have to make a special, unique council, not the European Union, but like something below it, so that Ukraine can join in. My God, if you help a friend who is already in big danger, trouble like that, and you have to humiliate him? Unconscionable. Yeah. And yet, even advise him not to humiliate his enemy. The enemy asked for it, came into his house, robbed everything, destroyed his house, raped his wife and children, and then you should not humiliate that enemy. Tell me, what kind of language is that? And what kind of world do we want to uphold? Tell me. Yes, Master. Right. I'm sorry. I'm always angry when something is unjustified like that. The same, I'm angry and anguish about the animal people when I see them on TV suffering every day. Yes, Master. So barbarians from our world, so-called civilized world. Yes, Master. And the Western world even. They're supposed to be more civilized than other countries, other developing countries. And so brutal to fellow humans as well as brutal to fellow animal people. Yes.
We are all earthlings. That's what they say. I agree with that. Animal people are humans. And we treat each other brutally, like hell beings. Yes, Master. Fighting with whoever fights or not fights even. Just oppress, abuse anyone we can. My God. That's why I can't even argue with heavens anymore. I'm trying so hard every day. I try to find all kinds of excuses for humans, but most of the heavens are adamant to destroy the whole human world. Oh my gosh. And they told me only you and your disciples will be spared. They told me in my face like that. The vegetarian habits of Namdaris are responsible for their simple lives, gifted with great moral achievements. Sardar Teja Singh, vegetarian. พรุ่งนี้ในระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์ That's why heavens don't want to forgive us anymore. Because we don't repair our damaged wills. Yes, Master. We could repair. We just stop and replace the wheels. Just right now, if humans stop killing animals, people to eat as so-called food and eat some other foods, then the planet will be healed, will be whole, be abundant and beautiful and paradise-like. Yes, Master. All the broken wheels has to be repaired. ท่านผู้ชมที่เป็นแรงบันดาลใจเรายินดีที่ท่านมาร่วมรับชมเราในรายการของวันนี้มีชื่อว่าในชั่วโมงแห่งการพิพากษาของสวรรค์ตื่นขึ้นและเป็นวีแกนเดี๋ยวนี้ตอนที่7ของ8ตอนในระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์ต่อไปคือการรู้จักพระเจ้าคือคุณธรรมอันสูงสุดตอนที่6จาก11ตอนคำถามและคำตอบในถ้อยคำแห่งปัญญาหลังจากข่าวเด่นโปรดคอยติดตามชมโทรทัศน์ Supreme Master สำหรับรายการเชิงบวกที่มีมากกว่านี้ขอพระพุทธเจ้าทรงประทานพรทั้งหมดแห่งความรักอันอ่อนโยนแก่คุณ Inspiring viewers, we thank you for a company for today's episode entitled In the Hour of Heaven's Judgment. Wake up and be vegan now, part 7 of 8 on Between Master and Disciples. Coming up next is Knowing God is the Highest Virtue, part 6 of 11, questions and answers on words of wisdom, right after noteworthy news. Please stay tuned to Supreme Master Television for more positive programming. May Buddha grant you all the blessings with his gentle love. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/BMD